Amin. Marede hita sabukwede nomor 27 ayat sada sahat tutulu. Hite goarne de bata ama doho goarne anakna Tuhan Yesus Kristus doho goarne tod di porbadia na tumapalangit doho tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rap doho Jerusalem jala marolopolo midai bana sudihamu ale akkana holong roha di ibana marlas ni roha situtuma rap doho ibana sudihamu ali akkana marsa roha midai ibana na sailaun las doro hakku di akkana maddo tuau beta hita manopo bagas ni Jehovah. Haleluya. Yang mahita ale amanami na di Banua Gijang para siroha na sumurung di sude jolma dang diolani ho anak munasa sadai dele hokodo ibana humokop kami mamorsad dosa nami sahat tuhau na pinarsilangi say patugu marohanami asa unang ganggu rohanami makaprosyai hasasaan di dosa nami asa unang madele hami ala ni dosa nami alai asa posi tuturo hanami disi dia sinroham na gudangi
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Tatangi homma pati nere bata ima nadienet siasada Johannes sada ayak pitu songonomma didok disi alai molo taparangehon hati uron songon ibana nadi bagasan natiur saor dohita sama hita jala dipayas mudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa songonima sahakna atong rak mangidugu mahita tu debata lau mangulahon nahobar tupati nai ale tu had debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupati mi. Amin. Tatopoti ma dosata tuado pandiri bata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu na sohatu dosan. Sitopa na sana adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akkanahu ulahami marhite siap pangaloson nami di patimu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangaloson nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo honauhu pami. Ala ni dosa nami. Alain natar sol-sol bagi dohami nuaing alani. Asima roham dihami ale de batanami pardengga basa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say sama dosa nami saluhuna jala suruh matod di porbadia tu rohan nami be asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabe sahat hami tuhangoluan na sora suda na pinar bagam di akana porsea di anakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah nunga di arsahi ho ahu marhite siya nakadusam. Jalanunga di lojai ho ahu marhite siya akahajahatommu. Ahu tutu ahu sadiri manalesei akka pangalosim. Ala ni hadir yokku. Jaladang behu paingot-ingot akadusam. Hasangapom ma di debata nadigijang. Amin. Tabigema hatane debata nagabe trupu epistel di minggutta sadarion ima nadienet siasada Samuel 10 mamukamai sian ayat sada sahatu ayat 10 tulu tajahama amanginang margati soring dimiahi si Samuel si David gabe raja. Dungi ninna Jahuba ma tu si Samuel. Sadia lelengoko marsak taringo tu si Saul. Naung pola hubolokon asaunang beraja ibana gumonggom Israel. Gohima sahammu dohok miak. Jalalaho naing suruoku ho tumopot si Isai isi ni Bethlehem ainunga hupilit dia usada sian akka anakna bahir raja. Ikon pio ommu huhut si Isai tu pameliani dungi ahu paboto hotuho manang aha si bahenommu ikom miahammu diau manang ise si dohonokku tuho dungi ninna ibana ma hade ma hoddo laho mamele tu Jahuba do ahu ubahen naro manguras mahamu asaro hamu dongaku tu pameliani dungi diuras ibana ma si Isai dohot akka anakna laos dipiona sida tu pameliani alai didok Jahuba ma tu si Samuel unako mamereng turupana
manang tutongam ni dagingna ay nunga hubolokon anggo ibana ay dada marguru tu parnidaan ni jolma yang go jolma rupa do nani idana alai anggo jahoba roha di bagasad do nani idana dungi didokon si Isai ma si sama mamonus alai ninna si Samuel musema ibana pe laos na so pinilli ni jahuba do dungi romuse hatani si Samuel tu si Isai holanoddo akka anakmu dungi ninna ibana mah tinggal dope yang go siap pudani jala ida mah maramahan biru-biru do ibana jadi ninna si Samuel ma tu si Isai suruh ma mangalap ibana aidang tagamon huddul hita lahomangan da joloro ibana tuson jadi dibuat si Samuel ma sahan parmiahani jala demiah ibana di tonga-tongannya kahahana dungi songgo matod di ni jahoba tu si David ola ni nasadari dohot tu joloon dungi borhat ma si Samuel lahomulak turama songonima sahakna martua do akana tu mangihon hata ni debata jala nau piopsa amin. Tidakkom maha porsiaw tay songon na hinatidakkon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahoba ido ama parguguna suhatu dosan na tumapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ne debata jahoba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siatod di porbadia adorak suhabubuhan ido tu hatta na tumaun na bernit di panghuman na silatus namate tarpajal lo ibana di hao pinorsilang
natuat tu banua toru dong ditanom, namulak mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lahohudul tu siamu ne debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho namate, au porsea ditoddi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho di hasasaan ni dosa, doho di hatai na madok, mulak mangolu sogo daging di halak naung mate, doho di hangoluan na sorasuda. Amen.
Titing HKBP Resort Cakung Minggu 15 Maret 2026. Topik Marparange songon anak hati uron. Sada Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima minggu lerate namar lapatan marlas niroha mahamu. Topik Minggu Marparange songon akka anak hati uron. 2. Barita habot niroha. Nah di hari Rabu tanggal 10 Maret 2026 nunga marujungolu sada ina ni huriata ima nyonya napitupulu gumbrira boru silitonga nama nadikon sada halak dak danak namar goar Horas Firdaus napitupulu sianwik Epesus tutup umur 74 tahun sabulan 10 toluari. Jalan nunga di Suaton di hari Kamis tanggal 12 Maret 2026 di TPU Perira. Saitumibu ma tarapul sude keluarga na ditinggal honna. Tolu acara pangapulion. Sadarion Minggu 15 Maret 2026 dung sipul parmingguan pukul sia 30 wib dipatupa do acara pangapulion tu keluarga na marhabot niroha ima keluarga nyonya pe simangungsong Mesri Borusiboro Sianwik Nasaret. Nama ringan Raja Guguk Inang Boru Bakara, alamat Perum Geria Biantara Indah Blok AA 2, nomor 10 Bekasi Barat, Wik Diaspora. 2. Di hari Rabu tanggal 10 Maret 2026 pukul 10.30 WIB di Bagasni A. Keluarga R. Sipahutar Inang M. Boru Pardosi, alamat Kampung Sawah Tipar Cakung, Wik Galatia. 2. Keluarga M. Situmorang M. Boru Silitonga, alamat Metlan Klaster Paleria Blok E, nomor tolu Ujung Menteng Cakung, Wik Sarpat. Tolu. Keluarga B. Siagian N. Boru Silaen, alamat Perumahan Harapan Indah Klaster Melati Indah Blok HF nomor 1B, Pejuang Medan Satria, Wik Sikem. Usosoi hamima tu sude ruas na adong di wiki asaro madohoti partangyangani. Napaunopon titing parbogason titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogasan ima Roy Chandra Parulian Sianturi, anak ni Amang Joni Sianturi Nahinan, Kartika Boru Aritonang. Alamat Ujung Krawang RT 10 Sada RW 5 nomor 20 Wik Pilipi. Ruas ni Gereja HKBP Resort Cakung Distrik Walu DKI Jakarta, Dohot Orwana, Angelina Boru Gultom Boruni Amatta Baktiar Gultom Nahinan, Armista Boru Sitorus, alamat Kampung Rawa Badung, Jakarta Timur. Ruas ni HKBP Dame Resort Pule Jahe, Distrik Walu DKI Jakarta. Pamasu-masu ni Nasida di hari Sabtu tanggal 21 Maret 2026 di Gereja HKBP Paranginan Resort Paranginan, Distrik 10 Onom Hubbang Habisaran. Tuhat tama nama masu-masu parbogason di Nasida. Napapituhon Dewan Marturia. Na bertugas para dehun snack partangyangan pasion. Hobar tu hasil keputusan rapot ni huriata ditetap podo petugas lahu para de snack ni partangyangan pasion. Ima sude penguan korna adong di HKBP Resort Cakung. Jadwalna disusun ma sada. Partangyangan pasion pertama 30 Maret 2026 penguan ina Kamis paduan suara wikana remaja Naposo Dohot Ama Galatia. 2. Partangyangan pasion paduahon tanggal 1 April 2026 Ama Inahana paduan suara Hosana Pois Dohot Wik Galatia. Napatuluhon partangyangan pasion patuluhon tanggal 2 April 2026 lansia Manen Peniel Dohot paduan suara Getsemane. Pinangidoma tu sude penguan kor naung di jadwalhon
asa markoordinasi jala makobasi akasinek di partangyangan pasioni laus nasida na markor di partangyangani titing nataba manang barita na sorang. Di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2025 di Pasorako Tuhatta dosa danak boru di keluarga ni Esron Julian terpardosi inang MN boru sinaga sianwik Galatia. Ipas do danaki songsoni naturasna de batama na masu. Sudah titing doho titing parhepengon boi mata jaha di lembara titik taganut. Songoni masahat ni titing ni huriatta di bagasan mingguon. Hami parhalado HKBP Resort Cakung pasahat tom mauliate tu sudah ruas ni huriatta. Di pasu-pasu tu hatta maganup rumah tanggata. Ngolutta si ganupari dohot akka pelean na pasatu huriana bay sangap di guarna. Amin. Sonari pinasahat ma tu panitia laho marsosialisasi. Shalom, shalom. Mulai tema di Tuhatta, na totong mamasu-masu nguluta, na mamasu-masu nang ulota. Totong di bagasan la sinoroha, di bagasan hipaso kita, marpungu, mamuji Tuhatta di bar minggota di hari anon. Na upar sang abihami, amang padita Dian Bonardo Raja Gugu STH, dihamu amanami nanami parhalado ni huriata, terlumo bima dihamu amanami inanami nang yanakon nami napo subulong ruas ni huriata HKBP Cakung. Mulai tema dila partiket dihami panitia pesta huria, pesta gotilon, dohot ulang tahun ni huriata na pau 44 ton. Adong piga-piga poin na nang pasaton nami marhite sosialisasi di Tikion. Na barjolo hombar tu titing nakin nang tabige di sahon ni warta. Sesuai program di huriata di topot no saya ada pesta na lahu nota di tahun 2026 ima pesta huria pesta gotilon las di pasada ma doh ulang tahun di huriata na pau 44 ton di patupa mai di tanggal 6 September 2026 nanengro maringanan di sopo bolon di sopo marpikir. Hobar tu si amang inang songon nasomal di patupa pestai ima dalata bangurupi pakobasio di tonga-tonga ni huriata tutu balgado nalau si cahlata nalau si papungota nalau si tupahota marite pestai malota ton nasalpu dipisah do pesta huria do gotilon di tahunon. Sesudah kesepakatan tadi marhite rapot huria di tahun nasalpu. Di target huria tado pemasukan untuk mendukung pelaksanaan di program tahun 2026 godangna onom 100 juta pemasukan sian pesta. Alai mulia tema di Tuhatta atau tong mangalihun gugu di hita. Ya kana manuan godang manggotil magodang. Sian panitia tahunon luar biasa do. Kutotopok kami ma tok ripe 25.000 per kakak per minggu. Manang totalna 600.000. Alana dong dope 25 minggu tu depan. Artinya 25.000 mah totopok kami per kakak alai per minggu mah. Dengan kata lain si 600.000 amanginang boy mata cicil. Molotor 600.000 na itu tapi kiri tunggal geri bulak doi alai tapageleng ma 25.000 posruhan nami marhite panupakyota si 25.000 per minggu boy man lo tercapai di angka 40% sian target pemasukan tabatusi di hamu namin nami tutu dang holan siat tori bay nah hinirim ni panitia nang huriata dia kana majalo gudang pasu-pasu basa-basa di Tuhatta
marhita kaulota tong do huiri pami donatur setonga tongani huriata jala pasahaton ni huriata do marhita panitia berupa ucapan terima kasih soal bentuk nama nginang bodoh suku kami do tuhamu akan nama donatur nama ngalehon nama nupahi ulau tahun di acara manang program pesta huria pesta gotilon do ulang tahun huriata ala gajang do partikian onom bulan ke depan adong do we kami piga sesi manang dipatu pado acara pra pesta gotilon tong do bentukna penggalangan dana ale termasuk doon tu bagian nih secara keseluruhan pemasukan nih pesta ima berupa acara live musik menang malam dana nah nang sipatu pota di tanggal 5 Juni 2026 menang tanggal 5 bulan onomon 2026 di alaman nih Garija tahun patu paun nih panitia mai ima dalam nami lahu pasi kopon program ala kolaborasi doho program sian Dewan Diakonia marhite seksi ama tasakapi do pengecatan ni Garija tahun takas tabering amanginang kondisi ni Garija tahun nggak perlu penyegaran salani disakapi do sian hasil penggalangan dana malam dana di tanggal 5 bulan nonom 2026 tapatu pamanon pengecatan ni Garija tahun dia bulan pitu manang tu belum lalu sebelum pesta gotilon di huriata selani amang inang sian hami panitia dalam nami manosoyamu manunggul-nungguli hamu taberi mainang amang inang di slide sian panitia doh takapar hala dota ngahu mulai hami manuraton guar nami dirapot nami napar julu di minggu nasalpu mulai hati madi Tuhan dia kapasu-pasuna terkumpul do dana 75 juta 400 sian panitia do parhalado omma dalam nami manungguli hamu amanginang hami panitia do parhalado nunga sepakat dalam nami manungguli karuas salania sabonya kita marsi tupak-tupaha asaboy sudah merdalam program di huriat tahun taliama sian bagas lasmi roha saya dipasu-pasu Tuhan tamaulau non pesta huria pesta gotilon do ulang tahun di huriata marsangak ma debata marhite akolata so ini mah sosialisasi manang sungguh-sungguh manang buah-buah siak kami panitia tu hari-hari na barikuna robe muse buah-buah siak kami taring tu teknis ni akaulata mulai tema dita salukna horas
damini debata na sumurung sian saluhut roha ima na mangaramuti ati-ati roh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tajakoma nagabe hatani debata di minggu tasadarion ima minggu letare doho topik marparangi songon aka anak hatiuron imana dienet sian Efesus bindu 5 mamuha ayat 5 sahat rodi ayat 14. Takas mata pahihut-hut asa hujau kami mulai ayat na palimahon songonom malidong. Ai boto jala ingot hamuma anggo diharajau ni Kristus dohot debata. Dangadong setiaon ni permainan manang parhodar manang parroha na ahut ai sioloi naso debata doi unang olo hamu pautoto ni hata-hata na rumar ai alani aka ido mangonai rimas ni debata tu aka anak na so mangoloi dibaheni unang mahamu gabedongan satohat nasida ai na holop do hamu na jolo alai tiur do anggon waing di bagasan Tuhani marparange mahamu songon aka anak hatiuron ai na sahabasaon dohot hatigoran dohot hasitongan ido parpuini natiuri takasih hamu ma manang dia lomo ni rohani Tuhani unang ma saor hamu tu aka ulaon haholomon na soada parpuena pisangi hamu akai tagonan ai gari manaringoti na niulan nasida dinabuni gari hailaon do alai gabe patar doi saluhutna tinuruan ni natiuri ai nasan naung dipapatar tiur mai dibaheni ninnado tarsunggul maho na tarpolong jala hehe ma sian akka namate gabe sondangani Kristus maho ido dianggo sahatna dia kamanginang dohot akadongan dari bagasan holong itu hata Yesus Kristus sadar manang so sadar kita sai terus do taulahon manang tak anggap na somali gabe tapasitong. Bagaimana kebiasaan itu selalu kita anggap menjadi benar. HP na niondol hon bagasan terbuk tahun lo ka amanginang rupani harus kebenaran itulah yang dibiasakan. Ikon tapasitong dui, ikon taulahon dui nasitongi. Dag gabe hasomalani nataben gabe sitong. Alai ikon nasitongi ma taulahon jalata hasomalhon. Ayro na niondolhon di tupuk tahun di Efesus anggo pangisi di huria halak na porsea di huta Efesusi sebelumna ada orang soritadda baritan dauli manang so di pelehon dirina la mangoli Tuhan Yesus Kristus nasida mangodo di bagasan paruga mau ni Yahudi diulahun nasida do kegiatan-kegiatan agamawi nang ritual penyembahan manang de segala macam alai sai diulahon do aka ulaon na di Portibion uruk macotahe KKN korupsi kolusi dan nepotisme yang terkadang hal tersebutlah yang hanya menguntungkan salah satu orang yang terkuat hanya menguntungkan salah satu orang yang isinya adalah orang-orang terpandang na boidohonon do rupanya kamanginang seterata kehidupan atau bagaimana situasi kehidupan orang Yahudi memang sangat mengindahkan tentang jabatan alai dina Roma parbaritan nauli songon Rasul Paulus Apostel Paulus imadok anggo di jolon ni Tuhani deropan ni debata nang deropan ni Kristus sarupa dohita jolma yang artinya tidak ada lagi gambaran jabatan kehidupan serata kehidupan nilai tingkat-tingkat kehidupan di hadapan Tuhan nanendohon do muserupani laho
patikoson pemikiran ni halak Yahudi na di huta Efesusi, supaya ketika mereka sudah melakukan ritual penyembahan atau peribadahan atau agamawi, asa unang bedulahon akka ulahon na marhadumuan doho hagiot ni daging nang hagiot ni portibion. Inahita ron memang sepata selama di dunia ini pasti daya tarik magnet keinginan daging dunia akan lebih kuat. Inahita ron yang sepata bisa di portibio kita mangulu alani talik mati mah. Hidup hanya satu kali, ya kita nikmatilah. Kapan lagi? Alani doa kamanginang dohot akadongan di bagasan holon itu hata Yesus Kristus di badar ni Rasul Paulus do hataon asa lampaposon akahuria na di Efesus ima akahalak Yahudi nama jalo Kristusi asa unang bedioloi hagiot ni dagingi alai mangoluma di tiur ni nasinodang ni Yesus Kristus atas songo dia merupani kamanginang aka ulaon manang parange na di bagasan hatiuron, yaitu untuk tidak lagi melakukan KKN, korupsi, kolusi dan nepotisme tersebut. Kalau ini beda ulahon manang terjaga matong sian akai, kita sudah salah satu menjadi orang yang si pembawa terang di dunia ini. Nian meloni melota tabain di parngulata sonari. Kebiasaan-kebiasaan yang mungkin terkadang kita anggap itu menjadi baik adalah bagaimana masyarakat Indonesia yang menjadi makanan pokok utamanya adalah nasi. Lebih lagi kita halak Batak. Meludang mangalang idandang mangan matong korne. Bali molo di hutan na jolo kan, balan jolo di pangam majo kadongi, asa jolo marisi majo siubeon. Baru pe mangalang indahan otik. Ya kalau bukan nasi yang dimakan menjadi menu utamanya itu kayak nggak makan. Jadi kita anggaplah kalau kita belum makan nasi berarti sama dengan belum makan. Kalau dibandingkan dengan 10 tahun belakangan ini, sebelum ada yang namanya tren diet, ya pasti orang-orang juga ya tidak akan memikirkan untuk diet karbohidrat. Mungkin karena itu berhubungan dengan berita-berita dari ilmu medis kedokteran, karena penyakit tersebut, ya sehingga semakin dijaga untuk makan nasi, sehingga semakin mengurangi karbohidrat, mengurangi gula untuk supaya memperpanjang umur. Atau ya karena ya dengan segala bahan-bahan makanan pun sejatinya sudah bercampur dengan bahan-bahan kimia, zat adiktif. Yang intinya di sini yang mau ingin sampaikan adalah kebiasaan-kebiasaan tersebutlah yang kita anggap sebenarnya bukan hal-hal yang mengganggu kehidupan nilai manusia, tetapi dangna pala ulang hala taringot ni si panganut do rupani nandion dolhon alai taringot ni paru laut do. Ya, kalau kita mengatakan bahwasanya kita sudah biasa untuk hidup di dunia ini dengan melakukan kehidupan dunia, kita butuh mencari nafkah untuk menghidupi kehidupan kita, tohomai. Memang tidak mungkin kita persalahkan hal demikian, tetapi yang membuatnya itu salah adalah ketika kita tidak lagi mengutamakan iman daripada kehidupan dunia ini. Ingat dosa ada padohan namandok. Kalau Yesus bukan alfa dan omega dalam hidupmu, maka sesuatu atau seseorang akan mengambil bagian tersebut. Kalau Yesus bukan alfa dan omega, di alfa dan omega ini yang menginang merupakan frasa dalam alfabet Yunani, huruf kalau di Indonesia huruf A dan huruf Z. Dan ternyata Tuhan itu bukan hanya sebagai huruf A di awal dan huruf Z di akhir, tapi B, C, D dan seterusnya sampai huruf Z itu harus berisikan Tuhan, Tuhan dan Tuhan. Jangan ada lagi sosok lain selain Tuhan yang menguasai hatimu, hati kita. Jangan lagi ada hal-hal yang kita perdebatkan atau kita tawarkan, kita buat negosiasi supaya ya di huruf tersebutlah salah satunya itu ya jangan kita sisihkan nama Tuhan. Nanendohonon rupanya kamanginang kalau Yesus bukan alfa dan omega dalam hidupmu, maka sesuatu atau seseorang akan mengambil bagian itu. Berarti lapatanna udang talua sebena asing manang akka nazat, manang akka sibolisi, manang akka ulaon naso mabail lastiroha
ni Tuhan gabe tahu lahon, atau kebiasaan-kebiasaan yang selama ini kita anggap benar itu menjadi seakan-akan tidak mengganggu. Ya mungkin ada beberapa kita yang merasakan demikian. Molo tangkroi bana merminggu dia disadarion alani kurang kosana, itu minggu depan mai ina rohana tong arong tong minggu depan memang pengakuan dosa, jadi merpua pala ilele lo merminggu ate. Dan yang paling mungkin yang paling mendekat adalah cara berpakaian peribadahan di HKBP. Tadi udah masuk seksi perempuan, songoni ulina kebaya dos di segala macam, dress code pink lo teh, ale songona warna-warni rohamu. Nah, yang sering kita anggap menjadi itu hal yang wajar. Jadi kalau misalnya ada orang atau mungkin dia adalah orang-orang baru untuk datang beribadah di HKBP, dia tidak berpakaian seperti sebagaimana baiknya, idealnya pakaian perempuan, kebanyakan di HKBP iman namar kebaya, manang dress langsung segala macam, ya kita akan melihat hal itu adalah sesuatu hal yang aneh. Kita akan melihat itu adalah sesuatu hal yang tidak wajar, tidak biasa. Mulu di bawah, mulu dang mar kemeja panjang atau kemeja pendek, rupanya ya dia datang untuk pakai kaos, dia datang hanya memakai kaos yang bekerah. Ya kita juga akan mempertanyakan nabaru halakan. Yang artinya hal-hal yang tersebut tidak wajar, yang tidak biasa kita pandang menjadi sesuatu hal yang sulit untuk diterima. Domu musa ditiki Covid. Adonggo aturan siapa pemerintah naman dok social distancing, jaga jarak. Haru marsi jalan apa dang boy. Ale menuju pangliba tulang liba ikon di jalan do. Ido ajaran atu-atu. Ni menuju pajupang do hula apalagi hula-hulai. Ale menuju pajupang do palita dak boleh jalan. Ditransfer pe boy do. Dan yang dohon di sirupanya kamanginang, kita harus bisa menjadi orang yang sosial adaptif, yang bisa untuk beradaptasi dalam setiap setiap keadaan. Berarti itu artinya kalaupun kita hidup dalam, mereka yang hidup dalam kegelapan sebelumnya dengan status yang baru hidup dalam terang Tuhan, berarti mereka juga harus menyesuaikan hidupnya dalam terang Tuhan. Atau songon dia mei akau parange na di bagasan tiur ni Tuhani imana di dok ayat sia ainasa habasaun dohot hati goran dohot hasitongan ido parbueni natiuri. Dan hal tersebutlah yang ingin Paulus untuk beritakan kepada orang-orang di Efesus, asa unang nabaur bedohot aka ulaun nasutama dedopan di debata. Dan perlahan-perlahan hal tersebut juga akan hilang dengan sendirinya. Seperti ucapan yang mengatakan Allah bisa karena biasa. Ya kalau kita sudah perlahan-lahan kita meninggalkan kebiasaan-kebiasaan buruk kita, pelan-pelan itu akan hilang dengan sendirinya. Kalau lama-kelamaan kita nunut kita untuk melakukan suatu kegiatan yang baik, kita terus berbuat baik, kita terus demikian, lama-kelamaan kita juga akan hilang demikian. Alai mologan nagabe suku-suku dorupani dia kehalak nama jalo Kristus. Ada orang so di jalo ibana Kristusi. Saya ulah di mana doa ka ulah nasotama. Kita anggaplah dulu adalah hal-hal kekejian, fitnah, penipuan, pembunuhan, bahkan hal-hal yang berhubungan dengan asusila pun mereka lakukan. Lalu bagaimana dengan mereka yang sudah menjadi korban lalu menerima Kristus? Ayat di dokter hatai di musai di hata di sada Yohanes 4 ayat 20 di dok. Ay pargabus to halak namat doholong rohana di debata ia molo dihosome dongan nari daibana. Mereka yang mengatakan kasih kepada Tuhan, mengasihi Tuhan, tapi dia membenci saudara yang bisa dilihatnya itu adalah pendusta. Jadi memang sudah menjadi suatu hal yang suatu kewajiban yang tidak bisa ditawar, kalaupun mereka para satu adalah korban atau pelakunya, supaya tidak lagi menyatakan dendam kepada sesama, supaya tidak lagi menyatakan hal-hal yang bisa memuaskan hagiotnya, keinginannya dalam hatinya, yang konon katanya ya sehubungan dengan balas dendam. Itu tidak akan pernah bisa kita melakukan tawar-menawar, sebab orang yang hidup dalam terang Tuhan adalah yang berbuahkan anugerah dan berbuahkan keadilan dan kebenaran. Yang intinya di sini kalau kita mengaku dan
kita menyadari kita adalah anak-anak terang, kita orang yang hidup dalam terang Tuhan, sudah pasti hal-hal yang berbau kegelapan, hal-hal yang menjauhkan kita dari terang Tuhan itu tidak akan bisa menarik atau mengisi kehidupan kita. Layaknya Yesus adalah Alfa dan Omega dalam hidup kita. Jangan biarkan sesuatu atau seseorang mengambil bagian di antara Alfa dan Omega, mengambil bagian di antara huruf A dan huruf Z, antara huruf A dan huruf Z dalam hidup kita, mengambil bagian dari hidup kita ketika kita mengenal Yesus sampai akhirnya pun kita akan mati di dalam Kristus. Imani dok ayat 10 pada mandok hehe maho akan natar podom tersunggul maho natar podom jala hehe ma sian akan amate gabe sondangani Kristus maho moloni sukena muse di tentang kehidupan kekal atau kehidupan setelah kematian. Nian ngahia sukut non tu hita saluhutna porsero hamu di hanguluan nasoro sudai kehidupan kekal. Jalan satu-satunya kita untuk mencapai kehidupan kekal adalah melalui kematian. Ololo hamu masuk tu hanguluan nasora sudai ololo nahita sebagai orang percaya. Ada melalui suku musai ololo sonari unang majo. Kan berarti artinya bahwasanya masih tanggung iman kita untuk percaya iman kita kepada Tuhan, menyerahkan seluruh kehidupannya karena masih ada sesuatu hal yang terganjal dalam hati kita ini enggan meninggalkan dunia ini. Jadi sehingga dengan cara yang biasa yang kita sudah anggap benar itu menjadi suatu hal yang sulit untuk ditinggalkan. Tapi kita melihat sesuatu yang dengan cara yang tidak biasa, kita masih seakan-akan mempertanyakan. Basongo sosialisasi nakaling mah. Kaulan didok tok ribe 25.000. Hubereng perlu pakamuna songona leset dorohamuna. Kaulan didok 25.000. Tapi di rutin musai hata anakan per minggu. Gabe na hita matong sifat aisyah rupa 600.000 dia mang, itu kan? Gabe gale tong musai hita. Alani padohan yang dibagi menjadi 24 minggu. 25.000 wah, sangona bawi matong idok pala songod dia. Tapi 20 ale apa per week, per minggu. Nah itu menjadi melemahkan lagi iman kita. Dan begitu juga dengan bagaimana strata kehidupan kita yang kita kadang ingin mengambil bagian enaknya aja yang kepada Tuhan. Kita cuma mau bagian enaknya aja kepada Tuhan. Kalau bagian sulitnya, kalau untuk bagian memperjuangkannya, mungkin kita mengatakan jangan saya, kalau boleh orang lainlah yang berjuang. Tetapi di sini yang ingin ditegaskan di sini adalah bagi mereka manangise nama jalo Kristus dalam mangoluma di hati uron di debata unang gabe mangolu muse di haholomon. Karena mereka orang yang menerima Kristus adalah mereka yang sudah mendapat identitas yang baru, yaitu anak-anak terang, bukan lagi anak di dalam kegelapan. Orang yang sudah menerima identitas yang baru dalam Tuhan pasti akan melakukan bahkan berbuahkan anak-anak terang dalam hadapan Tuhan. Dan orang yang sudah melakukannya dan setia sampai akhir pasti akan menerima apa yang Tuhan janjikan dan apa yang sudah Tuhan katakan, yaitu kehidupan yang kekal. Gabe mulak musai sukuni porsero hamu di kehidupan kekali amanginang manang tua kana tua majo arong ngison namar usia 20 tahun tu gijang arong tae sia 10 tu gijang 20 beda ngarong kate lama sia 10 70 tu gijang di hamu majo kana amang na tua nami ento tidang nau majalo ulos 70 tahun. Ya bagaimana kita memandang kehidupan kekal dibalik dengan ya mungkin secara daging, secara tubuh kita ini sudah semakin lemah, secara usia sudah semakin rentan dengan penyakit-penyakit. Ra nagabe di habiari kusip-kusip ni tetangga lo kita gabe di dok satu kenari namaun. Ya artinya kadang kapanpun itu datang waktunya ya kita harus siap. Ido mbaina gabe Roma tong Apostol Paulus ro tuaka manang piga huria pitu huria mane dalaton nasidan lau mabaritaon baritan nauri
Sebab bagi Paulus adalah merasa suatu kebutuhan untuk mengajarkan, memperkenalkan kekristusan, nilai-nilai kekristusan kepada mereka yang belum mengenal Kristus. Di meloni tiki meloni ngotamu dope akamanginang di tiki namar siajar marguru malua hamu ada keboto tahe molo hita kurangan niaka parguru malua na istimewa do manang na reguler ada keboto tahe hamu matong nama putih. Tapi kalau di kelas reguler saya akan selalu mengajarkan tentang sejarah HKBP, dan ini menjadi suatu nilai yang sangat penting. Kalau ternyata memang HKBP itu dulu adalah, kita ini orang Batak ini adalah orang-orang sama seperti Yahudi yang belum mengenal Kristus. Tunggu sampai para misionaris datang ke tanah Batak baru memperkenalkan Kristus. Cuman pada saat itu memang mengalami kegagalan 1 kali 2 kali, dan ketiga hingga akhirnya sampai zaman RMG atau dari Jerman yang mengirimkan misionarisnya, hingga terbentuklah HKBP. HKBP Huria Kristen, Batak Protestan. Huria Kristen, Batak Protestan. Jadi kalau dari secara namanya saja pun ini harusnya sudah cukup menjelaskan. Kalau anggo Molo Huria tahun adalah jemaat Huria yang Kristen, yang Kristen Batak Protestan. Berarti Bataknya lah adat, nilai adat Batak itu tetap ada, tetapi menjadi dikristenkan, dibumbukan, bukan menjadi menghilangkan bagaimana adat istiadat kita. Sebab bagaimana orang Yahudi dengan orang Kristen juga dalam hal peribadahan sama. Mereka menyembah Tuhan, mereka memuji muliakan Tuhan, mereka bernyanyi, memasyurkan nama Tuhan, mereka berdoa kepada Tuhan, bahkan mereka memberikan korban bakar kepada Tuhan. Tetapi dalam hal ini perlu bumbu yang jelas, yaitu Yesus. Ya percuma, sebab bagi Paulus akan percuma jika orang-orang Yahudi yang tetap bertahan dalam kepercayaannya ini, mereka tetap menyembah Tuhan, memuliakan Tuhan. Alai saidi ulahun lo aka ulahun na mabajut rohani di bata merdida aka ulahun nih. Dan bagaimana juga sejatinya seperti songona di epistel tayo kamanginang di sada Samuel bidu 10 nomi di maritiki Samuel isukur di bata ay pigaleleng nari namaho marhabun rohalani si Saul. Sebab Saul telah mengalami penolakan daripada Tuhan atas ketidaksetiaan yang Saul lakukan, sehingga menjelaskan kepada kita bahwasanya Tuhan itu adalah Tuhan yang hidup, yang selalu menyertai orang-orang yang ia percayakan. Dan kepada Samuel dikatakan akan dibangkitkan seorang yang akan menjadi raja dari keluarga Isai, yang kita kenal sebagai tunggul Isai, sebagai keturunan Rut dan Boas. Dan intinya menjadi suatu hal bagaimana Allah sangat memperhatikan umatnya. Ketika Saul tidak lagi setia di ujung jabatan dia menjadi seorang raja, dia bertindak melawan Allah, dia menolak apa yang Allah suarakan, sebab dia ingin bekerja melakukannya itu semua dengan tata cara pikirnya sendiri. Itulah yang membuat Allah murka dan tidak lagi mengindahkan si Saul. Oleh sebab itu sebagai gantinya Allah menyediakan suatu rencana yang baru dan lebih baik lagi. Sotung gabe songoni hita, gabedang gabe Jepang Tuhani mah hita songon halak nasusatia derupani Tuhani. Sebab Allah juga pada cerita itu mengambil atau menarik kembali roh Allah yang Tuhan berikan kepada si Saul, sehingga Saul pun mengalami kehausan, dahaga akan suara Tuhan. Alania kamanginang nadi igil do hita asa marparange songon anak hatiuron. Ya seperti Allah biasa, karena biasa itulah kita lakukan. Medotungpe seperti seakan-akan menipu diri, manang nagabe pasuman-suman, ngeluta songon anak hatiuron ini. Saya rasa itu adalah langkah awal. Sebab semakin lama kita melakukannya, kita akan semakin lama mengetahui mana yang baik dan mana yang buruk. Semakin lama, semakin biasa kita melakukannya, kita juga akan semakin memahami mana yang patut untuk dilakukan. Kembali dalam hal pengalaman yang banyak dialami orang, mulai dari terpaksa, akhirnya mulai dari dipaksa, akhirnya terpaksa, dan ketika terpaksa dia lakukan, dia akhirnya bisa, dan ketika dia sudah bisa melakukan sesuatu, akhirnya pun menjadi
biasa. Jadi kita biasakanlah kebenaran, melakukan kebenaran. Jangan pernah kita membenarkan apa yang sudah menjadi biasa dalam hidup kita. Saya didongani debata mahita kamanginang lahu mangula ulaun natama dedopani debata jala mangodu mahita songon anak hatiuron di turu sinondang ni debata di ngoluta. Amin. Martangya kita maulia tema Tuhan dia seni roham do tinggal di basam natoktong mangaramoti hami maulia tema di hatam na hutangyo kami ali Tuhan pasu-pasu majala ramoti asam marurat jalam marparbue di ngolu nami jalam margogo kami mangulahon hatam na sinarahomu marideka barzamita nang peli Tuhan kuboto kami kurang akka hahurangan nami derupamu kurang akka ulaun na sopatu hula kami di bagasan parngulon nami salering mangulu kami di Portibion na di Idaho halai posto rohan nami ali Tuhan marhite tondim na sinurumian di rohan nami ima ali Tuhan na manuntun dohot mengajar-ajari kami asahot kami mardalan di dalam hati uron nanti notopomu tu kami asa donganamu kami marhite tondimi na mian di rohan nami ima mangulahon aka ulahon na sitong di ropamu saya ajari mahami oleh Tuhan mangulah ini maben sangat luar muda badia marhite akka parange nang pakuling nami pere Tuhan asa bui gabe sibuan hati uron nang sibuan dame tu akka nadi humaliang uboto hamil takas oleh Tuhan dia kahagalion nami na dinamasa pe na joloi sian halak na sopersiahian alai dungro parberta nauli gabe porsea ma ibana maka lau maka porsea lau sido ale Tuhan nama buat na sida tudalan haluau ni jala sonari nungahu jalo hami be pengorbanan na pinatudung marhite hamatian di hau pinorselangi ale Tuhan alani sa ima ale Tuhan na pasadar hon kami jala mapargoyok kami ala nunga di patauho kami manjalo ragam basa-basami na pinalosomu tu parngolon nami gaduk marsada-sada alani say donganamu mahami ala Tuhan mangulahon aka ulahon nauli nadenggan songon anak hatiuron kami na majalo haluau na pinatupam ni anakmu Yesus Kristus di parngolon nami maula tema Tuhan di tikting ng utangyaw kami dito nga bagas ni parhuriaon nami oleh Tuhan say homana madongani kami sa luhutna laho mangulahon ulaon bain sangat di guar mendabadiai marhite aka program nagabi rutinitas nang di totopon tonga-tongani huriam ima songon pertanyaan week say homana na masu-masu aka nasida na majalo ingan bagas na gabi ingan ang pangalapan ni pasu-pasum ma sa luhutna keluarga nang lakkarwas ni huriam naro manopot bagasi lau mamuji pasangapon guar mundabadia jala hutangyo kami dodongan nami oleh Tuhan ima keluarga si mangunsong boru si boro na sian wek Nazaret aranunga jumoro de lapo sada ama di sentonga-tonga nasida asa homan itu nama ngapuli rohani keluarga na tinadikon ni damang naung parjolo de lapo songoni manang keluarga na pitupulu boru siritonga ala nunga jumolo dia lapo sada ina na halongan ni keluarga asa homa toktong na tongon mangapuli keluarga na tinadiko ni dainang na berjolo dia lapo sian tonga-tonga ni keluarga tong mahami martangiang toropa mo Tuhan di dongan nami sakat ni dongan nami ruas ni huriam anak doho boru ni huriam nalaw marjalo pasu-pasu par dongan sari beoni ima Roy Chandra parulian sianturi dohot tanggilina boru kultom asa homa nama masu-masu pulau non marite na posomi nang makorhon gabi silas ni roha ditong atong keluarga na baru na majalo pasu-pasu pardongan sari beoni so ngoni manang di akka ulan-ulan na di kategorial na pinamasaw mo sa duhut na Tuhan tarlumoy madi kepanitiaan pesta huria pesta gotilon dohot pesta perayaan ulang tahun huriam na 44 tahun asa homa napasaran rohan namin ang saluhut na talumubi panitia asa boy kami makobasi ulaunon di bagasan rame na siya koy
jala pargogoy mahamin ang saluhutna laho babain sangap guar moda badia marite akka ulaon naniondolhon ni kepanitiaan tihami omali Tuhan nama kobay saluhutna jala pasu-pasuma akka ulaon na buhi ulahami di sahat tu pesta puncak na isakat tanggal 6 September nanangro oma tangyang elek nami ari Tuhan jalo matangyang nami mangason ko anak mo Yesus Kristus martangyang kabituho amen. Marinde mahita los di somahita papungupelian Manang di dia pe, tot tot
mau diutus. Upasa kami masiana nilehon mituhami pelian nami tuho. Sai jalo may gabi wap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asahu para siya kami pelianon patimbuluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutan dahami godang ni selehon-lehon mituhami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai penarbadia ma guarmu, sai Roma harajaumu, sai sob malomoni roham di banu tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa malusanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tokihon tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homa damena tutondim.